Kaa, nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũsisye maũndũ me kĩvathũkany'o kwĩ vo ũkunĩkĩli wa mathangũ na vilingi wa maũvoo ũla ũkwambĩĩa oyu. Twambĩe, mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura nĩwavũthĩĩsye ũteti wa ngalĩko ya ũlei, aiweta kana nĩmaemetwe nĩ kũkwata ngoo sya ene nthĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo kũnengane livoti ya kĩla kyumwa ya ũthũkũmi wa silikalĩ kwĩ ĩyoo, Mwaura nũwetie kana ngalĩko ya ũlei yĩthĩĩtwe ĩikũna ũteti ũteũtethya ene nthĩ, na kĩu nĩkyo kĩtumi mataneesinda kĩvĩla o na kĩmwe nthĩnĩ wa maũnyuvani manini ala manavĩtũkie. Mwaka Mweũ nũkũelesya. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura nĩwavũthĩĩsya mũuto wa ũteti wa ngalĩko ya ũlei, aiweta kana atongoi ala matongoesye ũlei vaa nthĩ ya Kenya kĩla mesĩ kingĩ nĩ kelele, ĩndĩ nĩmaemetwe nĩ kũmew'ĩthya ene nthĩ kũmaatĩĩa. The government, you know, the ruling party winning all of the four seats. And then we hear the people in the opposition saying, "Oh no, these kind of things." I mean, the best way to know what people are thinking is the results of the elections. All those other things are shenanigans. So really, that is a very good thing, and we congratulate, you know, the people of Isiolo, you know, and also Mbeere for giving us the mapacha, the twins, you know, in the Evurore and Muminji. That is really, really wonderful. And if anyone is doubting, you know, you can shout out here and hold huge public rallies. But the truth of the matter is, what matters is at the ballot. It's how many people show up, and then we move on. So if really, truly, you are strong as you do, then prove it in the ballot. Aineena na andĩki ma maũvoo, Mwaura yĩngĩ nĩwakũlya atongoi ma ngalĩko ĩsu ya ũlei kũeka kũlikya siasa mbanganĩ ya ndeke ĩla ĩnamũkĩtĩkĩie mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Emurua Dikirr, Joanna Ng'eno. Let the family mourn. You cannot just use that opportunity, and especially members of the opposition, in casting aspersions and making wild allegations that are unsubstantiated. I think that is totally unacceptable, and dramatizing everything just to make, you know, and to settle political scores. I think that is totally unacceptable. Kavindanĩ kau, mũneeni ũyũ wa silikalĩ nĩwakũlya Akenya ala me nthĩ sya Ũalavunĩ kũolanga mĩendele yoo na mayĩsũvĩa. Aimathuthya makwatwa nĩ vata wa mĩtũkĩ makũne namba sya mĩkũmũkanĩlye ila inenganĩtwe nĩ silikalĩ kũvikĩa ituĩ sya Kenya nthĩ ila maĩ. Already, all Kenyans who are in those areas that are affected by the existing conflict in the Middle East are advised to avoid any place that there is conflict, to reduce movement, and also to take care of themselves and use the numbers that have been provided across various platforms to reach out to our embassies. The government remains very committed to ensuring the safety of all of Kenyans who are, you know, working or studying or going about their business in the very many places that are affected, you know, by this conflict that is now going on. Livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Tũisonga na mbee nĩ kana andũ elĩ nĩmatiiwe nĩ thayũ na ũngĩ ũmwe nĩũendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ĩtina wa mbanga ya lelũ ĩla ĩkĩtĩkie katĩ wa maloli elĩ kĩsionĩ kya Mto wa Mawe, Athi River, lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa masaanĩ ma ĩyoo. Kũikya ngũsĩ sya mbanga ĩĩ syĩweta kana ĩloli yĩmwe ĩkongie ĩngĩ ĩtina na kwa kũsĩĩwa mũtuĩko mũnene ũla ũetie mwaki na kũtuma mũatĩanĩo mũnene wa ngalĩ ũkũsĩĩwa kwa mbee wa masaa 5 lelũnĩ ũsu. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ ya kyeva. Kwĩana na ngũsĩ itho ila syakũsĩĩa mbanga ĩno nĩ kana maloli asu elĩ na ala matrela makongana na kwakana mwaki vau kwa vau kĩsionĩ kya Mto wa Mawe, lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa, na vala yĩmwe na ĩla yĩweta yĩkuĩte mauta yaakana mwaki wa kĩtai. Mwendo wa saa 11 asubuhi kulikuwa na ajali hapa. Gari zote zilikuwa zinaelekea pande Nairobi. Gari moja nafikiri dereva alishindwa kuidhibiti na ikaanguka. Yule mwenzake pia ikawa pia alikuwa anakuja, akakuja na akaipata, akaigonga. Kwa maana alikuwa ameifunga barabara, nafikiri naye hakuiona, ama ilikuwa ni kitu abruptly ilikuja ghafla. Sasa kitambo aifunge breki, basi ikawa ndio hiyo ameifikia. Akaitawanyisha yote mbili, kichwa upande mwingine, trailer ikaanguka upande mwingine, na moto ikashika hivyo. Nĩ kĩtuminĩ kĩu vala vakũsĩwa mũatĩanĩo mũnene vyũ wa ngalĩ. Ũu ovo maovisa ma volisi kwa masaa kauta matetheanĩsya kwathũkanĩsya ngalĩ isu, vala namo maovisa ma kũkita na mbanga sya mwaki matetheanĩsya ũvosya mwaki ũsu kwa masaa kauta. Manake, kulingana na ile hali ambavyo tumeweza kuidadisi ni kwamba lile gari moja lilikuwa limeweza kutoka nje ya barabara, ni kama ghafla akaweza kuliregesha barabarani, na hapo ndio ajali iliweza kutokea. Maanake ni kumaanisha kwamba aliweza kugongana na mwenzake na ajali ikatokea mahali pale. Pia tumeitwa hapa kusaidia hili janga la kuzima moto. We have a program where we help the community, and we have just come here to put off the fire, kusaidiana na County Government of Machakos, na ndio maana tuko hapa leo. Yu ũkunĩkĩli mbeange kũnĩa mbanga ĩsu, na ĩla yakũnĩa matrela alĩ ala maendete ngalĩko ya Ilovi, nĩwendee na ũtwaĩwa. Ũsu ũmwe aendee na ũkwata ũiiti. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mtwa Mawe, kauntinĩ ya Machakos. Kavinda kaa ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ũendee na kũsyoka masukulunĩ ĩtina wa ũthyũmũo mũkuvĩ, na ĩngĩ mbua yĩendee na ũkũsĩwa isionĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mateleva nĩmakũlw'a kwĩthĩwa metho malelũnĩ na kwĩvetangana na kũtũla mĩao nĩ kana kũsiĩĩa mbanga kũkĩtĩka malelũnĩ. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa ngalĩ sya matatũ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ Kamwatũ Malonza, ũla waweta kana ĩvinda yĩĩ mbanga mbingĩ nikũsĩawa kumana na ũleelu wa mateleva lelũnĩ. Hosea Kĩmanzi nũkũlivoti. Aineena na vilingi wa maũvoo Kamwatũ Malonza, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa ngalĩ sya matatũ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, eweta kana mbanga mbingĩ nikothaa ũkĩtĩka mũno kavindanĩ kaa mbua mbingĩ ĩendee na ũkũsĩwa, na ĩngĩ amanyĩw'a maendee na ũsyoka masukulu kuma ũthũmũonĩ mũkuvĩ. Aimenda mateleva kwĩthĩwa ngũnũ kavindanĩ kala me wĩanĩ woo, na kũĩkĩĩthya nĩmaatĩĩa mĩao ya lelũnĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya ũsũvĩku woo ũndũ ũmwe na wa akua. Ndonya kwatanĩsya mateleva nĩme, yĩĩ nĩ ĩvinda ya mbua, na mbua nĩwie mũno Mwingĩ. Kwoou maũndũ na siviti ila nzeo. Ũnookilye ũthi ũkwĩthĩa mũtaro vandũ kĩw'ũ kĩnziwe, na wavalika na ĩno nũndũ ũnatia ve mũtaro ũkwĩthĩa no weka accident. Kana kwa bahati nzũku kana nzeo ũthi ũkitie ũsĩ wĩ na kĩw'ũ, naku ũtie ũte na kĩw'ũ. Na ĩvia no wĩthĩe kũta nĩwende ũkwĩthĩa ũsĩ umĩtye kĩw'ũ kũndũ kũngĩ kũasa na ũete. Kwoou no ũseo kwa ĩvinda ĩĩ ya mbua, tũĩ siviti ila tũtonya kwĩthĩa tũtonya mũndũ atonya ũvika akona kĩndũ akongama. Kĩngĩ, syona syana syendee ũsyoka sukulu, pia naw'o no ũseo ũkui wĩkw'o tũtwae ngalĩ siviti ila syĩtonyeka. Mũndũ akethwa na tamaa eka nĩsembea nzyoke angĩ, ona vathalĩ walea ũsyokea, ĩndĩ syana syavika syeima o naku akethĩa vai accident ũneka. Kwoou nũseo kũolanga siviti nũndũ siviti mbingĩ nĩsyo syĩkoseaa accident. Siviti, ũlevi, syĩndũ isu nĩsyo syĩkoseaa accident. Kwoou nũseo ethĩa siviti mũndũ wĩ siviti ila esĩ, ona akitia kana kati kana akitia mũndũ kana akitia ng'ombe, no ongame nũndũ vate siviti ve vinya mũno accident kwĩsa kwoneka. Ũndũ onya kwasya nũseo mũndũ ũkwĩthĩwa mwangalivu kwa ĩvinda yĩna mbua mbingĩ. Yĩngĩ Kamwatũ ayongela na kũkũlya akua namo kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya ũsũvĩku na kũkũna livoti kavindanĩ kala mateleva mavikĩa na kũtũla mĩao ya lelũnĩ nĩ kana kũsiĩĩa wasyo wa mathayũ ĩvindanĩ ĩĩ. Nenyu akua nĩngũmũkũlya andũ ala tũkuaa, andũ ala tũkuaa ĩthĩo nenyu no mwatetheesya. Nũndũ kwa ngelekany'o no ũkwona wakua angĩ ũkwĩsa kwĩthĩa ona ndeleva aĩ siviti ndũmũtavya, pia no wona ngalĩ kwĩkĩwa kĩw'ũnĩ, na ũkwona mũndũ etĩkĩla ĩkĩanĩtw'e kĩw'ũnĩ nakyo. Kwoou nũseo nenyu akua mũtetheesye vanene. Wĩthĩa wona siviti no ũkũne livoti kana no ũlee, ũkea ndeleva aĩ siviti ila nzeo, kana pia wona mũndũ ũnyw'ĩte ũkwĩthĩa no ũlee. Ũũ vala mũkua nake ũtotetheesya. Wĩthĩawa no ĩtũlwe mĩao, kwoou nĩngũmwĩsũva akua nenyu mũtetheesye kũla mũtonya, nũndũ twatetheanĩsya ithyonthe, ũsalama wĩthĩwa mũseo varavarani. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Twĩminũkĩlĩlya maũvoo meũkonia mbanga sya lelũ nĩ kana President Doctor William Ruto nĩwenda mũvĩa wa malelũ na ũkui wĩkĩe kamera sya CCTV malelũnĩ mĩsyĩnĩ yonthe mĩnene ya Kenya nĩ kana kũtetheesya kwĩthĩwa na vainĩ wa vau kwa vau kwa mateleva na ene nthĩ ala meũtũla mĩao ya malelũnĩ. Aineena kavinda kala ũkũnengelealw'a livoti ĩkonetye mbanga sya lelũ kũya State House kwĩ ĩo, President Ruto nũwetie kana ĩkuĩte ĩvinda yĩasa kwambĩĩsya kumya ene nthĩ vainĩ ũũ wa vau kwa vau kwa kwĩthĩwa vate na kamera ithi ĩseso yĩla wenda ĩtwaĩwe nthĩnĩ wa mwei ũmwe ũkĩte. Susan Kavili na ĩlivoti. President William Ruto nũumya mwĩao wa kũkũnwa vainĩ mũnene nĩ kenda kũsiĩĩa mbanga sya lelũnĩ ila syĩkinyĩe mũno. Aineena kavindanĩ kala wanengwa ripoti ya National Council on the Administration of Justice ĩũlũ wa mbanga sya lelũ kyathĩnĩ kĩla kyatwaiwa State House Ilovi, Ruto nĩwasya kana ve na vata mũnene wa kumya mĩao mĩvyũ ta nzĩa ĩmwe ya kũola ikw'ũ na maũmĩsya ala mũkũnanw'a na mbanga isu. O ĩngĩ nĩwasya kana kũnewa vainĩ ta kũũtetheesya mũno kũkitana na ala motũla mĩao ya lelũnĩ. Ayongela kwasya ta methĩĩtwe maitũla mĩao ĩsu kumana na kũnengane ĩvaki. Rolling out the cameras is not rocket science. We've had cameras before on the roads. So let us roll out cameras in the, is it five or six major towns in Kenya in the next one month. And those cameras are already connected to the whole framework of instant fines. Is that correct? So that way, we will make it easy for us to do several things. Number one, we do not need to argue with offenders. The cameras will provide foolproof evidence that they are in breach. Number two, we do not have to go and bother the Chief Justice in court. The fine will be predetermined. When you have committed the offense, you will have a fine on your phone instantly. President William Ruto nĩwasya kana ve na vata wa kwongela kwa kamera sya CCTV nĩ kenda kũthima mĩtuo mĩthũku ya mateleva. Aimwenda mũnista mũvĩanĩ wa ũkui Davis Chirchir aĩkĩĩthye kana CCTV isu nĩsyeekĩwa ĩtina wa mwai ũmwe. Within the shortest time possible, let us roll out the cameras. We've been discussing this forever. When can we have the cameras on the roads, Davis? Because of the investors program, let's give it a maximum of 1 month. 1 month. Thank you. It has to be 1 month. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ta yĩthĩĩtwe ĩkusĩĩwe ikw'ũ mbee wa 4,000 kumana na mbanga sya lelũ kĩla mwaka, na vala ikw'ũ 5,900 ilivotiwe mwakanĩ wa 2025, na ila nĩ wongeleku wa ikw'ũ 261 kwĩlĩanĩlw'a na mwaka wa 2024. These accidents and their ensuing fatalities and injuries cost our economy an equivalent of 5% of our GDP, translating to an estimated Kenya shillings 450 billion annually. During the 2025 festive season alone, 415 deaths were recorded. Just imagine. A 23% increase from the previous year. Ngĩlivotia Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masaku Mwandu, Joyce Kamene Kasimbi, nĩwenda ene nthĩ kũeka kũvindĩĩsya syĩko sya syana nini kũnyamaaw'a isionĩ sya ndũanĩ. Aineenea kyathĩnĩ kya kũmatuva amũika mavalũa ĩtina wa masomo ma kombyũta kũya Kathiani, Kamene nĩwawetaa kana nĩ ũendee kũkunĩkĩla makoani ala me kotinĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masaku kũkonia kũnyamaaw'a kwa twĩlĩtu tũnini nĩ kana kũĩkĩĩthya mainelũlũkw'a na ala meũtũla mĩao kwosewa matambya mavyũ. Na ĩndĩ Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Joyce Kamene Kasimbi aweta we nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala meũngama kũĩkĩĩthya kana kwĩna ũlũngalu nthĩnĩ wa haki vate kũlelũkya makoani nthĩnĩ wa koti kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masaku, na mũno mũno makoani ala makonetye kũnyamaaw'a kwa syana nini sya syĩlĩtu ila syendee na kwĩkathĩĩa na kwĩkinyĩa mũno kona syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ĩno. Wana wa wĩĩtu no mbaka ũka speak out. Twĩ na cases siendee, nambie ĩsĩla Kangundo nĩ kenda namba ũ confirm ĩmwe. Mũsyai wĩthĩtwe ambĩtĩte nĩmanye ũvoo wayo. twana twa wĩĩtu twĩlĩ tũnadifailĩiwe. Na ndyasya, nĩtwĩthwa twĩ vaa ũtee tũsyaĩtye ũndũ koti ne process ĩkũtwaĩĩsya, nũndũ vai right ya anybody alikĩle. Kĩla tĩenda, nĩtĩenda justice kwa syana isu na kwa mũũsĩka. No mbaka tose watũa, na ndyasya andũ ala mekũ investigate, no mbaka ma investigate nesa, nũndũ syana ingĩ kana wĩĩtu ũngĩ nĩwambĩĩie kumĩla o ũiweta mũndũ ũsu wĩkie kĩtendo kĩu akonanĩtw'e na eĩtu angĩ. Na tũiasya tũiendaa ona case ĩsu ĩi interfere wayo, nĩmaekane na justice yose mũkondo wayo. Ai makany'a ene nthĩ kwĩvathana na mĩtuo ya ũminĩa makoani mĩsyĩnĩ vate kũmesĩlya ngavanĩ sya mĩao. Ngewa ya kangaroo courts ndĩĩsa ĩthwa yĩvo. Tweasya ũndũ too ona mĩao yĩasya. Ĩĩ ti ngewa ya ĩso yĩũdiscussiwa either nĩ chief kana sub chief kana village elder na mũsyai wa kana. Na kĩu nĩtĩkwenda kũemphasize nũndũ ũla ũmwe ũkwĩsa ĩthĩwa osete direction ĩsu ndakaalaumu sheria, nũndũ sheria syĩvo na no mbaka siatĩwe na no mbaka meke ũndũ vaĩle. O ta ũu imakany'a ĩngĩ ĩũlũ wa kũvitha ala methĩĩtwe maivĩtya mĩao kana kũnyamasya syana nini, aiweta kana kya vata nĩ kũmaumĩlya na kũveta wonzu ũla ũendee na oneka isionĩ imwe na kũeka ũtelemya syana ila syĩthĩwa na mathĩna ta aya. Nũndũ o nũndũ neew'a history ya mũndũ ũsu na maũndũ ala wĩkaa nĩ bizarre na nĩ weird, na ũyĩthĩa andũ ĩmakilĩtye. O na etha eĩtwa mũtongoi na e nthĩnĩ ya kĩsio, no mbaka ainvestigatiwe. Ketha ve question marks, kana ve syĩndũ wĩkĩte ilĩ kana itatũ syĩ raise eyebrows. Na ndyasya nũseo investigating officers makalikĩĩla na tĩkona justice yĩyĩkwa. Ndienda ũ conclude na vai mũndũ nĩtw'ĩĩa nũndũ nĩnĩsĩ kwĩ sheria, na ĩyo yaĩle oswa, na ĩyo yaĩle make sure ũndũ ũũ nĩwaete mũthya. Nũndũ ũndũ ũũ nũwetetwe na nũtangaasĩtwe, na andũ ĩmatavĩtw'e nthĩnĩ ya mĩao, kĩndũ kĩĩ nĩ kĩlee. Na ũitake advantage nũndũ wĩona kana kakilĩtye kana wĩtu nĩ shy na kaiũneena mũno, ũitake advantage na ũikea kaneena nũũkowa. We naku tienda ũkesaa ũmanya, ĩla tĩsomanya, tĩkaatĩanĩaa naku ta vate ũndũ ũngĩ. Kuma Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Asyai ma sukulu wa imwana wa Saint Paul kya Mũthei sub-kauntinĩ ya Kaiti, kauntinĩ ya Makueni, sukulu ũla ũnakĩtĩkĩiwe nĩ mbanga ya mwaki kyumwa kĩthelu, mena ũvuũkyo ĩtina wa mũandĩki mũveanĩ wa maũndũ ma ndeke Terry Mbaika kũmaete mĩto na mavula ma kũkomea. Nake Deputy County Commissioner wa Kaiti, Samuel Lagat, nĩwakũlya asyai ma sukulu ũũ methĩwe na ũuu na mainenga silikalĩ ĩvinda ya kwĩka ũkunĩkĩli vala waumya ũkũlyo kwĩ mũndũ w'onthe ũtonya kũtetheesya eyumĩlye kũũngama na sukulu ũũ. Titus Makau na ĩlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo, mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ nĩwatũngĩa ene nthĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa maneeyumĩlilye kũtetheesya sukulu ũũ kũkitana na mwaki, na vala o ĩngĩ wamũtũngĩa PS Terry Mbaika mũvea nũndũ wa kũtetheesya amanyĩw'a ala manavĩĩwe nĩ syĩndũ syoo na mĩto na mavula, na vala wathokya atongoi onthe meyumĩlye kũũngama namo ĩvindanĩ yĩĩ yũmũ. Kutoa shukrani nyingi kwa ofisi ya Terry Mbaika kwa kukuja wakati tulipatwa na hii janga la moto. Tunajua watoto walichomekewa na kila kitu, blanketi, mattresses na hata uniforms, na ameweza kuja na kusaidia. Tunajua huu ni wakati mgumu, wazazi kihali ya fedha, and hii itaweza kwenda mbali kusaidia hao wazazi ndio watoto waweze kurudi darasani na kusoma. Wakati tulipatwa na hii janga, waliweza kukuja na kusaidia kwa ushauri na also information. Ningetaka kusema tutaweza kualika pia viongozi wale wengine waweze kukuja na kusaidia kwa hii shule. Asyai ma sukulu ũũ nĩmaelesya mũvea woo ĩtina wa kũkwata ũtethyo ũũ, maiweta kana nĩmaolangĩlwa mũio, na vala mbesa ila meĩsaa kũtũmĩa kwondũ wa kũthooa syĩndũ ii ta ikũtũmĩka kũĩva viisi. Tuko katika hali ngumu ya kifedha na economy katika nchi yetu ya Kenya, Na mzazi saizi akiambiwa kwamba, pengine angeambiwa kwamba lete mattress, lete blanketi, lete sanduku, leta vifaa vya kutumia vya mtoto, which is the beddings already, shida yao imekuwa sorted. So kwa huyo mzazi ataweza kuwa anaweza kuconcentrate kununua material ingine ambayo itaweza kusaidia mtoto kwa ajili ya kufanya revision. Kwa hivyo tuna shukurani sana kwa sababu tunajua hiyo budget ambayo mzazi amesave, kwa sababu amepatiwa mattress, akapatiwa blanketi na pia akapatiwa bedsheet. Hiyo mzazi ataweza kujikakamua, amalizie school fees na alipe, anunue kitabu ambacho mtoto ataweza kurevise nacho. DC wa Kaiti Lagat nĩwamenda asyai methĩwe na ũuu kavindanĩ kala ũkunĩkĩli ũkwĩthĩwa ũendee, aikũlya mũndũ w'onthe ũla ũtonya kũtetheesya sukulu ũũ eyumĩlye. We want to ask the parents and the members of the community to be calm as we do the investigation. The investigations are going on. We have various agencies who are doing the investigation. We have the DCI, we have the Kenya Power, we also have the Public Works, and we expect to get a report from them so that we can be able to know what was really the cause of fire. Nĩ ripoti ya vilingi wa maũvoo kuma sukulunĩ wa imwana wa Saint Joseph Kyamuthai sub-kauntinĩ ya Kaiti, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Twauma Ũkamba twambĩte Mombasa, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwambĩĩsye walany'o wa ũiiti wa Mombasa Care sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũiiti, kũkitana na ũlũsani na kũthĩnĩkĩa ũingĩ wa awau masivitalĩnĩ. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, Ngavana Nassir nĩwakũna mũngũ awau kũsiĩĩwa sivitalĩnĩ nũndũ wa mathiĩ ma sivitalĩ, vala ĩngĩ waumya mwamũlo kwathũkĩwa kwa mĩĩ ĩla ĩkwamĩte sivitalĩnĩ ũsu, vala ĩngĩ wambĩĩsya walany'o wa kũia mĩĩ mĩthenya 7 yoka sivitalĩnĩ ũsu kũĩkĩĩthya ndũnaũsũanĩa mĩĩ ĩngĩ. Angelina Mose na livoti ĩĩ. Aineenea sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaweta kana walany'o ũũ wa Mombasa Care ũvanĩte kũĩkĩĩthya kana ve na maovisaa ala makwĩthĩwa maimathĩnĩkĩa awau sivitalĩnĩ ũsu, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi nĩwaĩlw'e na kũkitana na wingĩ wa awau sivitalĩnĩ ũsu. The Mombasa Care team, I have insisted that their job should be not to sit on a desk. You need to walk to the wards, talk to the patients. A template will be provided for you or to you, where in that template you can now be able to notify your supervisors what are the issues. And let there not be a time where people will feel that this is a conflict between the medics or a conflict between the hospital management. This is simply the face of the governor's office for me to be able to also see, understand what the patient is actually feeling. An individual cannot be able to be spread thinly across a million plus patients that this county sees on a yearly basis. But with your help, we can be able to now reach out to each and every one of these patients and we see what are the issues that are there. Ĩngĩ nĩwaumya mwamũlo kwĩ mĩĩ ĩla ĩsiĩĩtwe sivitalĩnĩ ũsu nĩ kumana na mathiĩ ĩvikĩĩe kũlekywa nĩ kana ĩkavikĩĩe kũthũmũsw'a. Sasa, tafadhalini, kuanzia leo, the management of the hospital is here. The CEC for Finance is here. You work out on those paperwork. Maiti yoyote iliyoko katika Coast General, 100% watu wote waje kuchukua miili, wakazike watu wao kwa njia ile ambayo kwamba inahitajika. Kavindanĩ kau nĩwaumya namba yĩ mwanya na ĩla awau matonya kũkũna na kũweta mavata moo ethĩwa maĩ na athĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte, na ĩla nĩ 1599. From the governor's office straight to the patient, what is the issues that they have, and we will now be able to be there. The governor of Mombasa cannot be there personally to listen to complaints, but I can set mechanisms to ensure that those complaints are not even necessary from a patient. So I hope everyone will be able to embrace this. And Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na mũthya nĩ kana President Doctor William Ruto. Okay. President William Ruto nĩwaumanĩa mavithũkĩa ala matwaiwe kwĩ kambi sya ita sya nthĩ ya America, ila syĩ isionĩ sya Middle East nthĩnĩ wa kaũ ũla ũendee katĩ wa nthĩ ya Iran na America yĩ mũamba na Israel, ĩtina wa kũawa kwa mũtongoi wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Ũũ nĩ ĩtina wa Iran kũvithũkĩa nthĩ sya ngwatanĩo ya Ũalavunĩ kana UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan na Bahrain, vala President Ruto wenda ũneenany'a ũtwaiwe kũmina kaũ ũũ, nayo Iran ĩiweta kana ndĩna mwanya wa kũneenany'a na America. Annet Mumo na maũvoo aa. Kavinda kaa kaũ katĩ wa Iran na America makwatĩanĩe na Israel walika mũthenya wa katatũ, President William Ruto nĩwaumanĩa vanene nthĩ ya Iran kũvithũkĩa nthĩ sya katĩ wa umĩlonĩ wa sua kana Middle East ta United Arab Emirates, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan na Bahrain. Nthĩnĩ wa ũtũmani wake, President Ruto nĩwaweta mavithũkĩa aa nĩ mũisyo mũnene mũno kwa mũuo wa nthĩ yonthe, ayendekethya vethĩwe na ũneenany'a katĩ wa Iran, America na Israel kũmina ngusanĩsyo ii. Kavindanĩ kau, kĩtuĩ kya nthĩ ya Iran vaa Kenya, Doctor Ali Gholampo nĩwaĩkĩĩthisye Akenya kana nthĩ ĩsu ndĩsa ũvithũkĩa Kenya nũndũ wa America ndĩna kambi yĩna maovisa ma ita matonya ũvithũkĩa nthĩ ya Iran. Aineena na aandĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ambassador Gholampo nĩwaumanĩa kũvithũkĩwa kwa Iran nĩ America na Israel, aiweta kĩu ta kĩtendo kya wia. O na ũu wĩ o vo, nthĩ ya Iran kwĩsĩla kwĩ mũnene wa ũsesei Ali Larijani nĩyaleana na nzeke sya kwenda kũtwaĩsya ũneenany'a na America. Ũu wĩũka ĩtina wa kĩsese kya maũvoo kya silikalĩ nthĩ ya Iran kũtangaasa kana kũvikĩa oyu ene nthĩ mbee wa 200 ma Iran na atatũ ma America nĩmatiiwe nĩ thayũ kumana na ithokoo ii. President wa America Donald Trump nĩwakany'a kana ikw'ũ mbeange nitonya kũkũsĩĩwa. Aiweta kaũ ũũ nũtonya kũendeea kwa kĩlungu kya syumwa inya kumana na kĩkw'ũ kya mũtongoi mũnene wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Yu ũtongoi wa nthĩ ĩsu woseleilwe nĩ Ayatollah Ali Reza Arafi na President Masoud Pezeshkian. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Livoti ĩsu yĩtũvikya mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Ĩtina wa ndatĩka o nini nĩtha ndĩsyokethya na ũkunĩkĩli wa mathangũ, ĩthangũ ya Daily Nation na ĩthangũ ya The Standard. Tũkathi vaasa.